Özüm yandım. Gel bırak. Sen almış abi oğlum. Anh chó rồi đấy. Anh chó rồi. Nhớ. Kimin zaman? Kazan kazan Denge az kaldı. Uygur dostun lagmanlar
Yaracaga şartını. Bana oyma çile. Sen erten bana hoş geldin. Taşak salın var mı? Kırgızistan'dan taptığın demelerinizden bekliyorum. Böyle. Sol dedi. Hayır, ek şaşma. Ek şaşma. Yengeler zaman jaygıyımında etkene. Boşa. Naçerimiz çok da bilir. Allah gelsin sana. Üyle kütet koyağını söyleyeceğim. Саламатсызбы жазгызуу жеке. Мына ушу кызды өстүрүп, чоңойтуп, ушул даражага жеткирипсиз. Кандай сезимдер болуп атат? Кандай экен кызды узатуу? Мына кубанычтын ээ туугандар. Türlü baktım oluşuna gelmesini, türlü buradayım baktım oluşuna, ekranına baktım olsun, şu falan biliyorum. Kızыңызды bir erkeletip koyuңuz эми, 1 жашындагы. Ben onu söylüyorum kızımda, altın kızım, gümüş kızım. Hep hatta en aşağıda açtım kızım. Gerek var. Ondan da bilirler. Eski ağzında bilirler, bilirler. Ona muska verin. O eski koku koydu. Muska sana. Kulakta bakmak sayı. Kaynanaydı o da. Yaşalar. Biraz ayrı oldu. Özü çürü toxtatayla. Tamam. Özü de bakla. Tuz var ya. Koydan da bir şartı belgile keteydi. Bir şey var gene. Oğuşlar kıldılar. Bana berek. Bilenleri vermeyi var deyip ver koylar. Kanca min bele min der bala. 800 verdiğinle 1000 kılıp verdik. Ulan bu Ben bir sürü bana. Hoşlara nakırım. Hoş.
Салмас бежеке, булар не подаркалар ушул жөнүндө түшүндүрүп берип койсоңуз? Өзү биздин салтта 9 табак деп айтылат буну. 9 табак салышыбыз керек эле, бирок биз азыр шартка карап 4 табак кылдык. Бул энесинин табагына кой салынат. Койду тирүүлөй бергенбиз. Анан бул жеңе табагы, эже табагы ошол табактарды салат, эжеси, жеңеси ошол күйөөңөр ошону көтөрүп сатып алыш керек. Кыргызстандын кайсы аймагындагы салт бул? Бул Кыргызстандын түштүк аймагында көбүнчө. Түштүк аймагынын бардык жеринде эле ушул салт колдонулат. Азыр биз өзүбүз Жалал Абад шаарында, Тайгараев айылында кыз узатып атабыз. Благовещенский айылында кыз узатабыз. Эмелердин себеби, эмес себебине коюңуз бар. Шарпылдаган сулардан кечип өткөйлө, унандарды чабышып, жорголорду салышып, мелтиреген талада байгелерди талашып. Күйүн чечилбей Көңүл ачып ардайым бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү.
ачы бардайым бирге жүрөлү мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү сайрадылар таза жерге комузду шамды кошуп добушту күлкү менен ыр болуп көтөрүлүп тойго келгиле оюнзокко кошулуп ойноп кеткиле көңүл ачы бардайым бирге жүрөлү мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү Оми, 2 жаш бактылуу болсун. Өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары бекем болсун. Кармашкан колдор эч качан ажырабасын. Бир туугандары менен, тууган уругу менен, ата-энеси менен, бала чакасы менен, эл журту менен тынч болсун. Ушул жерде турган балдар, кыздар баарыңар бактылуу болгула. Өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар бекем болсун. Тапкан тутканыңар жалаң жакшылыктарга буйруп насип кылсын. Тилеген ниеттериңерге, максаттарыңарга жеткиле. Аллаху Aquel día te vi y tu energía sentí. Desde eso no te quiero lejos de mí. Sé que no sabes de mí y no te puedo mentir. Lo que dicen en la calle sobre mí y no te voy a negar. Estamos claros y ya. No te lo voy a negar. No te lo puedo negar. Estamos claros y ya. Estamos claros. Estamos claros. Solo deja que yo te agarre, baby. Besos en el cuello pa' calmar la sed. Mi mano en tu cadera pa' empezar como es. No le vamos a bajar más nunca, mamá. Baila, placata, placata. Como ella lo mueve, sin parar, sin parar. Las ganas de comerte, ahora son más fuertes. Quiero tenerte y no te voy a negar. Estamos claros y ya. No te lo voy a negar. Estamos claros y ya. Lo que he visto de ti, mami, no es normal. Pero no te preocupes que soy anormal. Sé que tus amigas no les debemos gustar. Pero ven, cuéntale, parte por parte. Como tenemos sexy, te quito el estrés. Dale otra vez y no te voy a negar. Estamos claros y ya. No te lo voy a negar. Estamos claros y ya. Baila, placata, placata. Como ella lo mueve, sin parar, sin parar. Las ganas de comerte, ahora son más fuertes. Quiero tenerte y no te voy a negar. J Balvin, man. Nicky Jam. La industria en J Balvin. No hablar mucho. Deja que el beat siga rompiendo. Chill. Oh yeah. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you.
Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? Sing it. Oh yeah. How many girls in the world can make me feel like this? Baby, I don't ever plan to find out. The more I look, the more I find the reasons why you're the love of my life. You know one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? And if I lost everything in my heart, it means nothing, 'cause I have you, girl, I have you. To get right down on bended knee, nothing else would ever be better, better. The day when I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry? And would you do it, baby? Got me singing, got me singing like, would you marry me, baby? Yeah. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do.
Tamam,